Mula tenget gumi Karangsuwung pidan siap nguyak. Jani ujan nguyak. Sing kéngkén. Siap pertanda dimulainya sebuah sang waktu dan hujan pertanda dimulainya sebuah kehidupan yang sempurna. Bersyukur. Artinya Ida Betara dini mendukung program PKB Danu Kertih Luahing Amerta ini bersimbol. Ini makanya yang coba ngiring-ngiring Betara misi barong landung cek pasti uyak ujan. Hei, nak iraga hidup di Bali sing alih ujan sing nyak luwung. Pidan koné leluhuré jaman pidan. Yén makeneh mabakti ka pura pang ngidang ngalih uyéh, ngalih ujan, ka pura nunas ica, nyakupang lima ring linggih Ida Betara, yén sing polih tirta, sing pragat baktiné. Mai sumur mumpung tanah, yén sing maan yéh, sing koné madan sumur bangbang adan. Mamula sarwa kayu, mamula sarwa tumbuh, yén sing kena yéh, sing nyak mentik. I mémé ngajak i bapa magaé, yén sing pesu yéh, sing pragat proyéké. Makanya bersyukurlah iraga alih ujan daripada pidan zaman Belanda alih meriam. Tapi jemuran dong. Tiang nyanyiané. Jero dalang Dugbior san ngundang liaknya, nampunang tiang undangnya diolas aja. Angwang yojek kén alih. Puniki nak Calonarang di sing misi pengundangan sing tengetnya. Harus misi itu nya kalau yang ada liak agak gebengkung. Liak berandal nika bangké matahé pakpak. Yén ada liak gelem-geleman, bangké lebeng kanggoang. Yén ada liak uyun-uyunan, bangké kén ba gitu. Jani raga di Bali perlu mempertahankan liak nih, sing ada liak, sing nyak tenget bumi Bali nih. Jaman pidan dadongé sengaja muluk ngeliak, pang ada tenget dina. Jani bu jok kengkenang sétra misi lampu merkuri, misi témbok muruk ngeliak sepanan. Nak tua-tua loncat pagar sing bani. Nyak bin Covid guminé 2 taun kayang muluk ngeliak virtual. Jarak jauh muruk ngeliak tuh dadongé jumah ngemang praktek pengliakan. Ayo angkat tangan kiri, angkat tangan kanan, nengkleng satu dua tiga empat, selep-selep ledet pong. Kayang muruk ngeliak virtual. Gitu pengaruh guminé, makanya tiang suksema ring semeton titiang ring Karangsuwung dumadak dumadik sangkaning sesolan Ida Betara napak pertiwi raga sareng sami ngemulian kerahayuan lan kerajengan dirgahayu dirgayusa paras paros segilik seguluk selung luung subayantaka. Suksema ring semeton titiang ring Karangsuwung sami. Niki tongosé makejang joh nih. Parkir joh, ngenceh joh, mapayas joh. Wih, kayang munyiné joh. Tapi sing kéngkén, yang penting rasa menyama paek ring semeton sareng sami. Tuh aneh alih, mahal jaman jani. Malih niki satu nyerimbit. Niki tiang ngapus satu nyerimbit jani. Kalau ngelekas dadi liak gitu satuané. Bin 3 jam Calonarang niki. Yén nini ngoyong makelo lebih kén 2 jam, nyem-nyeman badisé. Buang mati amah liak, mati kena asam urat. Pas makelo nih, i Tompel ajak ngoto nih. Jani ya kaget ada liak kesasar. Lah kontong mas berdua dadi mangku, kedua dadi pilihin, cén ya kenehé. Oh, mangku Sengap dadi, mangku Tompel dadi, dadi ajak ngigel, dua amah lo. Yén amah yén sing ada bondres ben jalan. Iraga sing lagainya ya nak bodoh di mangku nih Tompel. Ewa ban mangduan orang pel dong beneh dadi mangku. Kupel. Kutom. Lih. Makanya makejang salah. Apa jek singkat-singkat kewah. Kungap. Kupel. Sudah mara mangku dalang Dugbior, kudog. Lih. Coba pikir kéngkén cara majerutan tuh yang singkat-singkat. Nah, kalau itu singkat-singkat, kudog, kubior, kurap lah tuh. Yén mangku rapi liwat, mangku mar kurap padahal. Yén mangku putu liwat, kutu. Iya lah kau di Tompel, pel. Lah, timpal lukat bungut pedidi aja lukat. Omong ji lajin men ji, dini ji ngomong dija guminé. Dija ci ngalih Karangsuwung kalau ramé, dini ke bau. Maka luar biasa dini mayadnya kéné nah Calonarang, biarpun mungkin ujané penonton pemedek damuh Ida Betara tetep setia nonton Calonarang. Sing mungkin tidak mau pamit. Tadi gitu? Montornya menjepit. Makanya ini luar biasa, muni sapa gedéné dong. Ida Betara sapa menabuh menendang. Nah, iraga damuh yang sah nih. Ayo. Sah kena damuh gitu maksudnya. Selamat ini bani metendang. Safari baru. Bo, dawang udang songket. Saya manicil. Nyicil. Ada mau lambat ya, mau. Tinggal ini luar biasa. Do mekelo cing ngigel bin, siapa munyi? Pidan pengigel ini yo. Oh, ini. Kéné siap petel gitu mau udah gitu. Cek, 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 petel gitu. Apa amah nombel? Jani be sing bani siap memunyi. Nggih. Bu kena covid. Makanya jani zaman kéné. Ih, isir dia, Bos. Hadir yang Badung. Bang Sopo, Bang Sopo. Kok duduknya di sana loh, Bang, Bang. Yang siapa ya, Bos? Bang, nang linggih itu luar biasa. Hebat, Bin, man ngadon ngayah dini di Karangsuwung, mangga luar biasa, raga ngayah dini madan di pura apa nih? Pura, pura. Nah, pura yang api, betapa dinginnya. Yang api kan panas benarnya, ini dingin, bayangkan aja. Yang api kudian tetap dingin. Ini gitu. Ya, api kéngkén yang ngayah terus. Makanya ini hebat gumi itu. Hebat. Tinggal lagi, dija ci bin ngalih pengayah kéné. Masyarakat, wih, pedampiak ngapné cén ruang né sing ada sing misi balik kukul. Wah, cara kéné lo tumpeng darang semut to. Sing. Né dini bin, wah, cara pemios keneh né dini to. Oh, ditung bisa ngantep langsung lah main. Oh, gitu. Aja no. Ning lelek di singo tuh ya ganteng tuh gagah. I like you, I like you. Sing jalan nyelelek. Ingat. Saya nak memanjang. Nah, memanjang. Ingat. Mikir ke setra ngapa pengubas-ubas kéné. Makanya hebat yang mula salut asal bong ngomong gumi payah. Tapi hebat dini Karangsuwung tawang. Ingat. WC. Ingat. Ané besik sing misi pintu. Ané besik kunciné tali rapia ané lantang. Deci walé WC naik, walaupun sing misi pintu, yang penting kan cedokné belah. Dicuci nyalut yéh, kalau sing misi yéh dini yéh. Hah, sound system uyak, Bin. Jemak cang yéh kéné seret gables sing misi nih. Seret gables mau di ngajak cedok ang cara bungut ya. Iya. Ané pikir cang sebenarnya. Mai, mai, ané nyenter, mai, mai. Nah, Pak, tolong dengan nyén yang mau senter. Lasar mai, Urin. Terus kan wanén mai, ini mau mai. Bahaya nih ke alit-alit, ampunang Bang, ampunang. Mato senter. Bungut nih senter masalah. Yén ci emosi tuh nak gitu. Pengen. Ada yang, ada yang orang sira makta senter, mriki makta kalamah dia gitu. Hubungan ci ke bebenyah tuh. Minyak kamu tegul itu. Ci mau cocok ngencah di WC besian. Kali gitu. Pengikat tali rapia lantang. Ini sangketan di bungutnya mau ini nang ngencah. Walaupun kéto nah, tapi kan luar biasa penyanggra wé. Dija jenengé penyanggra luar biasa kéné. Cuma ada sound system kéné pin puané bangga langsung. Sound system nih sing jemah nih pada wae cang nyah di wae. Jangan cuma cang ada gitu masih. Nggih. Bin puané ada Calonarang lon bin alih. Bener gitu? Sing masang ki biasa. Bener masalahnya apa? Ada sih masalah. Sound system aja nih ho mana? Nah, mula dia. Awang ki ho. Apa tuh? Cilmo katro desa di Cina wang eho. Eho tuh apa? Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. Halo, halo. Eh, bocor. Apa ya? Halo, halo. Oh. Cara ngoyong di tengah. Dia nak goyang dia nak naik. Cara ngoyong di tengah, kéné ro di tengah semer itu. Mémé. Mé. Percis cara tompel ulung di semer gitu. Oh, bangsat dia. Foto mana nih, ho? Ah, eho. Cuma cang sih eho ada. Apa ada nih? Epek. Epe, epe. Epe to. Dané sareng sami. Mi, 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 mi. Masyarakat Bali. Li, li, cicing, kena li, angon, li, anang, li, anang. Kemarin calon arang. Rang, rang, rang. Besok calon arang. Rang, rang, rang. Hari ini calon arang. Rang, rang, rang. Jangan capek-capek. Pe, pe, ah, li, anang, li, anang. Li, anang, li, anang. Li, kata akhir, li, anang, li, anang. Mari kita bersama-sama. Mah, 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 mah. Menawi wénten semeton titiang. Yang, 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 yang. Sing dados liak. Ya, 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 ya. Yén bani wénten galak. Lah, lah, ah, li, anang. Li, anang, li, anang. Oh, ané lén, ah. Li, anang. Ané lén. Lén, lén, lén. Ané mokoh. Oh, oh, oh. Ané berag. Rak, rak, rak. Ané jantuk. Tuh, tuh, ah. Lengkap beli pek tuh lah. Jorok sih, belum. Wah, di jorok dari mana? Kemau baju kecil masih bisa ngoren ni. Ah, ini masih bisa. Saya jorok ada anda. Apa? Itu baju orang gitu. Ida dané sareng sami. Mi, mi. Ini wénten ring jagat Bali. Jagat Bali. Bisa ni. Li, li, cicing lu, lu, cicing. Bungut ci jorok. Makanya kéto, makanya ragané pang bisa biarpun kéto WC, tapi dija ci ngalih purung lah arena mun gedé né. Bongos kecak. Ci kecak. Ci kecak dong. Cak, cak, cak. Apa kerebak-kerebak? Sesukat yang memainkan efek langsung usak mixer. Makanya kita cang salut, makanya tepuk tangan untuk kita semua. Wah, hebat. Bayangkan nih, mara nak bakti kita sesuunan panitia mau menyediang pang jam 8, pang mau mulai. Begitu. Mungkin sakti nak kalau ngayu selit yang sing ngidang, nah sesuunan dini mula medal jamoné, angkala dini nih selalu hujan. Ci kenal ya, Betara? Iya. Ci sing nawang Ida Betara. Iya, Ida Betara itu di jauh. Sing cing orang mau ngomong kan selit mulai. Nah, ada beberapa daerah ada gitu nggak berusaha nepang selit mulai selit mulai selit mulai selit mulai tapi tetap semangat dekat si mungkin idang selit nang. Apa karena itu gitu? Iya, kenapa? Karena mulai ini peteng. Wah, alo-alo gitu bungut ci ngomong. Eh, sorry, alo-alo gitu bungut kuning ngomong. Iya. Ya, gauk cak bungut ini ya. Makanya gitu, makanya nang orang tuh sing ada beberapa daerah tuh sing dadi ubah jam nih. Oh, cek nah. Tetap di jam nih. Jam kuda aja berusaha jam untung. Jam untung. Oh, ada daerah gitu. Ada, patuh seru hujan nih, di jauh jangan lagi nih, jam pasti hujan. Jero jumah cang ada gitu, memang ada timpal cang gitu, kéngkén, kéngkén cing calon arang gitu, tetep batal gitu, ada gitu. Di mana gitu? Di jumah Batu Yang. Salah tau. Uji lah tau. Jika yang pong. Makanya cara dini ini pasti hujan. Makanya daerah hujan karena dini kawisésan Batur. Oh, Batur. Iya, angkala buat sesuunan apa Barong Landung. Mungkin ya orang anu pasti misi sabah karena Ida Betara nang ane madan ulun, ane madan Ulun Danu. Oh, misi. Pasti ngomong tentang yéh. Angkala dini pasti sabah, mungkin ya orang aja pasti misi sabah. Nah, kan liu nang orang itu, wih, nang meyaknya misi sabah, wih, Betara sing sih, nang medik salah. Ketika ada sabah inilah sebagai penyatuan ane madan Bapa Akasa dengan Ibu Pertiwi yang disatukan dengan hujan sebagai sebuah simbol kemakmuran. Udah simbol. Ini simbol kemakmuran. Oh, berarti hujan. Hujan, makanya hujan dah ada pengemban yéh. Angkala ada hujan. Yang di kamarnya hujan masih mampu ya. Sing, yang di kamar sih mungkin hujan apa merahap ya. Waduh, hujan masih. Tadi hujan nih. Di sisi hujan, hujan, di kamar hujan, hujan. Yang hujan kan yéh. Di kamar masih yéh. Tadi yéh. Oh, iya. Kamar gitu masih. Kayak gitu. Oh, iya. Nih, bu bungut sih balik film jorok-jorok kene, bu. Pelajen, bu, balik nih luung-luung nih. Kada si jelek, iya tuh. Dia di luung nih. Iya, tuh nak luh. Ari luh orang. Iya, makanya adanya luh, adanya luah. Luh, luah. Adanya tukad. Hah? Makanya luh tuh simbolnya yéh. Oh, luh tuh simbolnya yéh. Iya, makanya di mana-mana luh tuh adanya yéh. Oh, luh tuh yéh. Yéh, makanya asal bu nak luh puas pasti mah yéh. Oh. Itu siklus sing jorok nih. Oh? Makanya yén nak ngaé karya ané adegang semalu apa? Tapi ini. Tapi ini apa tuh? Yéh. Luh. Tuh beluh deh yéh. Nunas tirta kayangan jagat, apa tirta bahané? Yéh. Oh, yéh. Ida Betara meken ke apa dana pengaturan puja wali, mesucian ngalih. Yéh, ke beji. Oh, ke beji. Busan ci meken ngigel, pesu malu. Apa? Yéh. Encah. Warih. Encah. Sing yéh. Encah. Oh, adina kentel, encah. Jen ci nepuk. Cang, ci kerja. Dija cang mesuang yéh, sing ada, mesuang encah. Encah tuh. Apa angkala adané encah? Apa karena? Karena encah. Bukan. Dan apa? Karena enceh. Tahu. Baru tahu aja tuh. Umur tahu aja. Yén sing enceh, sing adané encah. Sing adané encah. Oh, karena katos surat tanah madan Tanah Air Indonesia, disingkat. Ci nguruk né jelék-jelék né, ci tawang ci apa sih. Makanya gitu, angkala ngonyang ada kan madan yéh. Onyong kali. Yéh, yéh gunung. Yéh gunung madan luah. Dadi luh, dadi tukad, kepasih membah. Ané di pasih? Di pasih mebet toya segara menék, ya luah meluah, yéh. Kalau luh tukad ketemu ajak luh pasih, dadi luh-luhan, kesuwen-suwen kebaos loloan. Tuh, angkala adané loloan. Yéh, tuh makanya nak liu nawang di loloané mancing. Apa loloan? Kenapa nak di mayadnya melesekan ci nang nawang tentang agama? Kenapa nak di mayadnya misi nyegara gunung? Adi sing gunung nyegara? Oh, karena konsepnya mula yéh tuh uling di pasih tekan. Sing ada unduk. Dija-dija sing kalian nak uling gunung teka mana ke pasih. Uling gunung. Ao. Tuh ngudiang ukuran-ukuran wilayah berdasarkan di atas permukaan air laut, ngudiang sing di atas permukaan air gunung. Iya, karena ya. Nah, kenapa? Karena yéh uling di pasih. Adi uling pasih orang ini. Makanya dataran. Kéngkén carané yéh menék kemu. Ada tuh bocah menék yéh menék ke gunung. Pakai sanyo. Wow, keren kamu, Mas. Engké jalan. Yéh menék dadi gulem. Oh. Gulemé makeber. Benanginé, keber benanginé ulung di gunungé, makala uling Segara Kertih dadi Giri Kertih. Di gunung ulung. Oh. Tampa ban alasé dadi Wana Kertih. Wana Kertih. Uling di alasé, mataga ya di danuné dadi Danu Kertih, majalan ya ka cariké dadi Suwi Kertih, majalan ka paumahan dadi sané madan Jagat Kertih, uling di Jagat Kertih, manusa ngrasang dadi Jana Kertih. Percikan terkecil dari manusia disebut atma, dadilah Atma Kertih. Inilah dia konsep madan Srangun Sat Kertih Loka Bali. Oh, wayah. Berarti macelep ke manusia dadi né madan Jana Kertih. Jana Kertih. Yén matatu liman ci dadi getih. Yén pesu di malu dadi enceh, di duri dadi entut. Wow. Kamu bangsat, kamu. Jak moné saksi ini, dia apa sih? Siet citung mengeluarkan engkah. Eh, bodoh, kadé ci sepiteng bungut cai. Cang matakon ci nawang apa né pesu? Entut. Berarti ci mula jelema dueg. Apa dueg? Mula ci nawang entut. Yén nak belog jelema sing nawang entut. Iya. Né jelema soléh tepuk tangan ya. Eh, jelék entut tuh, Yang. Makanya kutang, Cang. Di luung, luung. Makanya dum-dum, Cang. Jangan dibahas, sedot saja. Oke. Ada, Ci? Ada, jelék. Berarti ci sing Covid. Penciuman ci no. Oke, wah, janganlah, Ci, yo. Sai-sai lah ngadek entut pisaga. Nah, mani khusus ci undang cang ngadek entut dadong, Cang. Cang sing perlu ngadek entut dadong ciné, karena cang bisa ngentut pedidi. Sing nyak pesu ya di. Nyak pesu entut cangé sing benyah song cunguh cita. Cang malah kawan ngenci. Apa takonan? Iya liwat ci misalnya uling kelod ci liwat ci uling ija tekan mara uling kaja apa uling kelod? Uling jalané. Jalané uling kelod uling ditu. Uling kelod. Uling kelod. Oh. Yén misal teka ci uling kelod, tepuk ci ada tain cicing, nyak ci ngedum. Sing. Ci lema lobo. Adi lobo. Tain cicing ke didian ci ngamah. Maksudnya? Men ci ada tepuk ci tain cicing, nyak ci ngedum. Sing. Berarti ci ke ngamah, cang sing perlu. Sing gitu maksudnya cang sing hobi. Ci menyuang. Nah, cang matakon yén ci teka uling kelod nepuk ci sampi merep kangin, nasné dangin ikut né ja. Nasné dangin ikut né dah. Pegat sampi. Men dija ikut né? Duur jit né. Né, cang matakon kén ci. Yén ada tepuk ci sampi. Dini nasné, dija taliné? Dija nasné? Apa hilang? Hilang itu maksudnya? Ada sampai ya. Dija hilang. Karena sampai ya apa? Bener dija. Kalian sampai ya. Tahu bawa hijau. Kan dija orang kita bawa nih. Tahu? Tapi bisa hilang. Coba ingat. Coba nyanyi mah. Sing jamet aku pada dini nah sampai ye. Di Bali nih. Cidot ningeh entut cang wis. Sing, sing. Sing. Oh, sampai kan bisa tali. Tahu? Tapi bisa hilang di bawah nih. Sing itu masalah nih. Itu laku nih. Sampai nyén nih. Yang jelas sampai sebenarnya urutan nih. Sing ningeh urutan jalan itu. Ayo malu, ayo malu, ayo malu. Mungkin. Dan nepuk jelema kepupungan langsung melaib. Ini. Jalan. Ken, ken. Oh iya. Man, yén sing melaib kan bakal di jelema mah. Man, iraga kepong kan harus melaib. Jelema. Oyong ci bakal. Ini di ngepong nyén. Yuk, sing apa gitu, San? Sini, nggak sih percakapan jam di dunia apa sih? Ya. Kenapa orangnya? Iya, ini orangnya cang kepongnya, makanya melaib. Kepupungan. Nah, wah, sing kepupungan, kepupungan, kapu, akeke, apupu, akepu. Wah! Enggak, udah sih pedih aja. Sini, nggak sih munyi dia apa sih? Enggak. Kata cicang bongol. Menapa orang itu malu? Ini marah. Hah? Apa lagi ya? Ini orang ni apa orang yang? Kamu, cuma takon apa sih, Cai? Cang orang sampi, mana? Bukan sampi orang ni. Bener cang orang sampi, yang sampi ini nasi lah kemo. Oh. Ini tali nih. Tali nih? Hah? Hilang. Ada hilang? Kenapa ama aja sampi ya? Dija ada sampi sama tali bojok. Iya, sing, sing misi bojok. Sampi kan? Nah, ci bojok ngomong. Korin, saya ngalih pergi none. Enggak. Kasus nih patuh cerita. Iya. Enggak. Itu bocang bikin laporan aja. Ya, lalu, jangan mau kasus sih, Mai. Kan sampai sih, masuk masalah sih, mas sampai kasus. Ini maling kalian sampai sih. Nah, masih co, pancang enggal seger nyaman, cang. Cang. Tapi mau kasus gini sih, masalah kalian sampai hilang di bohong kan, masih masuk polisi. Polisi itu apa? Mana tugas-tugas bapak-bapak tuh? Polisi! Oh, mau. Lolisi, oh, lollipop loh. Cang, cang, masuk kantor polisi. Si masuk kantor polisi? Oh. Karena kalian sampai dompet hilang. Cang nyemak talen sampai. Oh, berarti dia bilang lagi. Nih nyemak talen sampai cie. Berangkat ke Solo suat main Belanda, eh. Kok? Nu ngadén cang di WC daripada ninggal jelema, eh. Mungkin aneh. Sing ngerti, sing aja ngomong, kok. Ci maruk pesu bungut, ci ngrepet, tawang, ci unduk, ci. Karena ci kurang misalkan, sampi. Cale duni itu membahas tentang sampi. Ya, takut yang ingin tepuk, ci, gini, gini, ci ngedum. Permasalahannya uli tai malu. Oh. Nah, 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 nah. Gini, gini, gini. Oh. Kan ini tompel metakon, uli di tai malu masalah. Nah, nah, nah. Ya, ada tai cicing. Oh. Ya, sampi, apa tai cicing? Nah, sekarang malu, Ci. Mungkin masalah anu nih. Ci, biar deh, Ci kedok, Ci, dan sampai ya pada cicing. Sekarang naik. Adi lah. Mungkin. Adi kewa aja lu mau. Mungkin. Nah, gini, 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 gini. Nah, kayak perumpamaan. Cang lah, tain cicing aja, tain sampi. Ci, bong. Aduh, weh. Kelacur gitu ada di limo, Ci. Ya, tai yang mau Ci sekayo. Cuman dia apa kayak ini, Pak? Tai yang mau sekayo. Weh, dan sampai ada, ini iya, dan siap, dan dia mau naruh semago, Ci. Dan cicing. Kelacur gini, Ci, di limo. Nah, aduh, sing tai yang mau sekayo. Iya. Perumpamaan. Iya, sing lah tai. Ada orang, ada orang, ada orang. Sing yang orang ngelah tai, ci melengeh, ci nih. Ci menjelas, sing bisa. Ngoyong malu ci ngujang, usan anjen tain sampi ya, Cang. Cang, nang orang yang sakit ada tain sampinya, ci ngedum, nang orang gitu, kan? Cang, kamu orang sing. Tunggu, jangan. Nah, ci, ini nya ci ngedum. Ini ngelanya. Sampi. Udah, Cang, tanya ci. Sampi, takon, ah. Udah, Cang, ya, ci ngedum. Ajan, ajan. Masalah, sampi. Iya, masalah. Sampi takone bang ngedum, tai nasi. Coba, takon malu. Ijo le, ja sampi itu, Bang. Men ijo tepuk, ijo tepuk ci taene. Itu. Nah, tongosé itu kakek mau balik, ini sapiné taene. Jangan tuni peken itu begitu. Ikin. Kene jangan ragu sebenarnya taen sampi apa sing. Oh, gitu aja. Colek-colek cang kéné lemetné nyak jero dai sapi. Nu cang masih ragu bin nyemak cang bejak-bejak kéné. Anu nu nyak jero dai kéto. Bin nyemak cang Balen-balen ci yang kudus cang né. Kudus, kudus ya. Boni nyak dai sapi. Balen-balen ci ya. Pantes lah tengo. Cang sing milu jak dua kan banget dong. Cang milu sing. Nah, so, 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 so. Buat kota gitu. Kelacur ci tuh. Dai koné gelas. Dan aduh, soléh, soléh. Apa yang saduan hamburger dong jaduannya. Ini kan benar. Ini orang yang hamburger. Ya, nah, umpama. Sana mana umpama masih? Umpama tahu. Ada cerdas orang. Cerdas umpama ci orang. Di jample dari ini. Saya itu nih mau orang nak umpama. Itu ci yo takon mara yén ada sampi lap kangin. Ikutnya di jauh. Di jene. Sing di jene sing nang meju nah. Aduh, jetnya. Masa ikutnya di jet, masa mesti dot meju, mesti ngebit melu. Eh, ci sing ngerti. Kenapa di jet nih? Tadi gitu. Karena ia lahir prematur. Karena itu, kan nenek operasi, rasa pindah dulu. Ah, nyén ngelah sampi ané lahir prematur. Iya, sing tahu. Cang lah. Iki cinta lawan. Ayo mulai. Wah, jangan lawan lemo nih. Ijo bakat. Woi, melekat yang lemo nih sebenarnya. Ijo bakat ini. Sing nawang sih. Sing nawang. Ajak. Hidup. Jadi hidup. Nah, dong orang mati udah saut aja. Oh. Oh. Sing hidup ada dong. Engkén. Memunyi ada nih hidup ini. Tes. Ci, memunyi. Cang ngelah dadong kéné, nyényé kéné, maksudnya, tapi nu jelék jelema né. Cang ngelah timpal kéné, anggapin be cang bebelih. Pang makeluan ci idup nah, nah cang bebelih. Nah, gitu. Orang yang mengakui kesalahan adalah orang yang bijaksana dan dewasa. Oh, berarti ya sing dewasa. Iya. Masih mengakui kesalahan. Iya, udah. Ning lah belih nyén. Ané matakon nyén. Kan jurusan kan mati ya? Jangan, apa orang cang mara? Nah, cang mah belih, berarti kan. Oh, ci belih. Kan cang mah mengakui belih cangé. Oh. Belih apa situ? Kanggo ja kena ci ya. Oh, kena cangé. Oh. Kanggo ja. Di ci mayang kéné né perci jeneng ci cara WC dunia tuh. Bongkang sik matali sik kéné. Apa ané bongkang tadi? Bongkang sik matali sik kalau patuh-patuh. Ngerti kan dia masalah talent sampinya hilang ternyata di WC ngomong. Dika mau di. Nih kalau maju malu. Ci pesu ngoblés kéné. Ada pesu makeladan cara ci ya. Aduh. Jumah cang. Ijo ada pesu makeladan. Jumah cang bisa aja gitu kurang cang. Kok makeladan, Pak? Nah, bawa pesu mah gitu kan. Nah, bener. Oke, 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 oke. Gini-gini sekenang ci, Bu. Ini kurang cang. Adi makeladan, Pak? Nah, bawa pesu mah gitu. Saya mana kuda-kudi, kuda-kudi. Mar kejel. Apa nih? Cicing cang. Oh, cicing lah cicing. Ngelah. Gembrong. Gembrong gitu nih. Menas, eh? Luglik. Mencing lah cicing. Sing gulung lah, Cang. Oh, gulung, ya gulung, bareng gembrong. Sing, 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 sing. Oh, nas ke gembrong. Eh, luglik sih. Oh, jete gembrong. Luglik sih. Ada luglik. Bekures cang, Bang. Gulung aku mah kures, iya, meledak. Sing, sing, sing masalah. Masalah yang gem. Sing gembrong, sing gembrong neket sih, Cang. Adi neket sih, Cing, ini kena gulung apa bulung dia sih, Cing, neket. Sing, sing gulung, gulung, Cang, eh, gulung, Cang. Benar, gulung, Cing, gembrong dia gurih sih, naik. Tuh benar neket ya, bulung sih, Cang. Dingin ya. Tuh pepang, Cang, Bang, Cang. Gulung dingin, selung sih celana. Semakin makelo kok cang begitu ke Bangli nah. Cang meriksa ngawak kan bener. Dah, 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 ke Bangli. Ke luar negeri aja, Cici. Ijo. Ke Ceko. Betul dong. Ceko, Ceko. Ceko apa? Ceko Maria. Enggak sih. Nah. Menapu bagian gamelan sih. Cek gamelan cang. Si gamelan cang minyak pedingah sih, Bang. Mun gamelan cang orang sih. Gini gamelan. Nah, cang gamelan cang nak semar pukulan sekolah nih kan. Minyak. Apa dong? Nek hidup-hidup suang-suang dong. Apa suang-suang? Nah, itu suang-suang. Ini tuh suang-suang gamel. Itu suang-suang. Ada suang-suang. Sawah, apa sih suang-suang udah? Gentora ada yang. Apa? Gentora. Gentora. Itu nah, coba nah. Suang. Sing. Jajaran bungut jajaran. Apa lé, Ci Bel? Ijo sumber bungut Ci Bel. Ngidang ah barung aja nih cara jet siang pada dong. Men cara ci kéngkén munyi gentora. Engkén. Hotel bungut Amalia. Yo ya kena liak nih. Dudung undang main buk kudok undang mah. Ya? Mangku dalang dugyor kudok. Bungut ci cabah dulu. Mana mangku dalang? Jero dalang mangku dog bior. Saya masih. Jero dalang mangku dog ciri. Jero. Yang masih doang. Oh, oke. Cang masih mangku masih. Mangku apa? Jero dalang mangku dog cang. Itu basah kali. Oh, si kawan. Ada. Ah, tiga. Nah, kalian malu kalian. Cina uling dini besut Betara baru gitu. Ajan, ya, syukur ada Betara. Ya. Baik, jangan Betara bisa aja berarti kan kita Betara aja. Ah, ci belum Betara. Kenapa? Ya kan di jalan tomblok terang Betara aja. Ampura, aduh. Niki. Aduh, nyen. Aduh, Betara. Siapa Betara? Nih. Ini dan bapak nu sedekah belum lagi Betara. Oh. Calon Betara, au. Betara apa tuh? Tuh lihat terang guru Betara. Nah, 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 nah. Nah, nah. Jadi Alunas ring Segegong, Sancita Segegong, Karma Pala. Semar, Semar Pegulingan. Semar Pegulingan Sancita Karma Pala. Pralabda Karma Pala. Sancita. Eh, kedek polon, bo. Akan kupelihara dia menjadi manusia yang paling jahat. Apa adanya? Hah? Aku lagi. Seneng jelek-jelek bagus. Bagus, bagus. Cocok. Bagus. Ini mare ya. Bagus. Udeng songket, baju safari. Ini mare tiang demen sing cara umai yo. Udeng, menapu yo udeng di pasar seni to. Ane Prada ne luntur. Misi gesing ini. Eh, seko, eh, seko. Eh, iya begamel Segegong, iya Betara nih. Apa ini? Adan Segegong cang len. Apa? Segegong satu. Satu apa? Sami tua. Ya, ini kan Segegong Bapang. Bapang. Bagus Pangus. Oi, Bapang. Sanggar Bapang. Satu. Bagus Pangus. Bagus. Pangus. Ci mare Sanggar Sabu. Sabu apa? Sami buung. Ci mare Sanggar Sagu. Sagu apa? Sagu nih amah to. Sagu, sagu amah sih. Anu nasi to, seka-seka. Ini seka-seka. Ongol-ongol ngono kan. Kena iya. Nemu sing nawang sagu. Wes sing nawang sagu, Ci. Nawang iki sagu. Wah, ada nih, Ci, sing ikhlas, aduh, aduh. Sing, oh, sebenarnya tuh ada sagu. Ragu. Oh, seneng. Jadi Amnas sing Segegong bagus. Bin asal ninga munyin cibil jam kita ngentut. Nah, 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 nah. Eh, itu, itu, Nah, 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 nah. Bagus, Pangus, jadi Amnas. Ah. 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 Eh, jumah. Jumah cada kena melok-melok piknik. biasa kreativitas. Iya, bagus, bagus memang kreatif. Sing jadi rumah sing apa? Engkén? Mesti kan pada duduk nyit, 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 nyit. Wuh! Makan sekangkung satu, sama dua, tambah orang satu. Nyit, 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 nyit. Nah, bener ba satu, so satu mara sabo. Maksudnya kan? Kami bangga. Sebat kecil, ngorok kecil yang terus sebat. Ané perlu pikir sih, jani gumi di Kalidesané. Ujang cang orang ci mikir, ci ja mikir. Salah tampil nyaman ci. Ya, gini nih, nanti yo. Ci ja mikir ja dua gumi, kéngkén sing gumi itu apa saja cang. Eh, saja ci. Ayolah guminya. Yang boy agak ngambul-ngambul kéné nang kéné. Tawang saya, Ré. Oke. Wis demen né. Makanya anu né, emosinya meluknya begitu loh. Aduh. Ngene lah. Raga dari nyamuk. Nah, harus Ajang, berpikir, umi Kalidasa gerubuk, apa urusannya cang? Cang prajuru sing. Liané nak korin. Iya. Nak gerubuk gumi yang engken. Gumi gerubuk, nah siap gerubuk, gumi gerubuk. Nah, raga di Bali uwug tuh apa ngaran? Apa ngaran? Pada kaku. Pada kaku. Tegaran lemes. Lemes sih. Makanya bungut ci da kaku bang sing uwug. Wah, lemesang bunguté jadi bungut sokiré kan sing uwug bunguté. Itu bekaku bunguté. Lah samrah tuh. Tahu lah. Nah, sing kan terima kan, yang penting sekan sing kan. Sangat itu. Biasa kan tuh. Soalnya ya bahaya gitu daripada yo mungkin emosi meluap tidak bisa di Jangan tuh daripada emosi di balik tuh. Bang gitu. Tapi kan saya harus ngerti. Ya sing rungu jang gumi, benar ya sing rungu aja gumi. Raga sebagai warga. Boy mati apa ya ruang? Masa kayak tuh mati, mati bedidi. Mana ngajain mati? Kunci kami lu mati, mau mati maluan. Nah, itu yang Anggo aja kena cang. Iya, iya bener tuh. Nah, banyak sing. Anggo aja kena cang, yang penting minjem ke jumah banyak kurang anggo, Bu. Iya. Apa bang sangat itu. Daripada don nongkinya stroke. Stroke raga. Iya, raga ya. Oh, belanja ke supermarket baru man stroke, itu belanja, habis stroke. Nah, oke. Yang mana? Anggo aja kena. Bagus, naki dewa. Mengulu-ngulu cang orang ci bagus tuh. Mana Bapak? Salah tampi. Begitu anaknya buka saya aja katur. Ais. Sing demen ngelah bangun pengacung kali apa kalah kali jam 6 subuh jam kenceng jam panjang puluh sana kebitabanan kali jadi cing uyut. Ci dadi apa? Iya kene pengacung jani kelah subuh sing ada di mantri ini. Mantri apa? Mantri hewan. Main baji aja melengah. Eh, gumi wong. Gumi wong misi mamul-amul aja tuh. Awak iki kene gumi Kalidasa. Lah mati nyamuk di Kalidasa. Jadi itu raga nglenglet, ya cing nglenglet, mani cing bisa mati. Bisa Kalidasa tuh. Gumi ci jani ini bojok. Satuannya jadi Kalidasa nih. Kalidasa. Padahal kali cang kali jani tuh, Kalidasa. Ini bu kali satu nih.